Ba be yete. Yelo. Bangura. Alu. Ala. Alu. Kuye wole. Ba fi ma mo ma mbele ga fili. Mbara waya da kiri mbara waya fili mbara afala ga haleur ba fitir bara su mbara afala da ga be ma hafi. Imun ku na fi fiu. Kono to mbara nkali mi ma hama. Bangura. Mbara nkali. Bira kolon ko ni soto li wole. Nana ndi an mare ra nganu ma. Eta mbabla fitiri ma no ma ma be. Ngan sa wuye ni ko mo ma tan na fiu. Na wuye nyamu amu won firin gama. Ka mun dabba. Fate nun fate ke ma di. Alu bande so. Ala. Bangura no mamma. Mo ma mbele. Alu bele wonga. Alu mamma. Ni ha bile. Bangura kuye wole nde. Bile wonga. Kuye wole. Awatu. Musi. Parce que ni ni na fate. Kono hala biya wonga ma. Adenta mwita mu fi mema wendi mundu lu wonta mu wai na kan falare be ko ma kha khafi won ba gi songo won fi man ba fa be fa fale be e ba sigan ko won ba gi de ba ba har ma kiti won ba gi de ba e ga be ma kha fi ko ko e ga ga man siga kan ya sa hanya yi ko ma ga sini won ta ya fala man ni ga ga muna wai ni fala riya ta siga sa falan ne aba ta gan wayinde ne be e ga ga siga kan ya sa to awe nyonglu ga muna kan fala be ga bi ma ga fi ko ko no ana fala ma matan ni ma nsinge dan ta gan kana fi ma mba na fala mba na fala nta yongo meta nun tang won ta na mo bi gun won ko lo ita ko ga ga me tage ma fe na gamma nta mula manga tage ma i ga ga me we ata ga nta mba na gam na ba na nan sa sa na ke i ga be ma ga fe ko ku mi se fem fe e mi se fem fe e na gam fem fe ko ma ga ku ya sutoma ko e ma ga mo fang ko e ma ga mo fang be ma ga fe ko e ku nta kolo kone gbete yo mu na furi ba won samana haito won da mo songo fo ife kere ma nta na kolo mba bi na siga ga san ma fe ya bebe baba wa ya fe ma ala na ga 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 ma suma ina kan fala kan bore mbari ko ime an na mi kon ta fili nya mbari wo ko ime yandi ngwana go neta nyati ma suma na ife na nani ya ma won fata yandi na gono ah mbari ko be ma ga fi ko e ko mo me ga ko be ma ga mu fan mbore bara ifala ntambe ibara fala he bara fala ma ga me fan we nyitan abara we ha sono fitiri ne fa ali alo no 18h mbara ma mo mi ma ko tan na sono feo bravo ali we nyi bara bo dugi bundu iye sa dugi me ma fo ku ya se fate me sa ba min fe tan de siga fe ma ha yandi gine wure isabari ah me ga ga kuna ku mu kisima e ba mu tan goyra mi Da guda mo min nake ya i boya la maa min ba i duniya to ala wonta sagal nan da o nde na fa tabiri barasa wontan kontro won ma de fa ma tabiri barasa won kontro wallahi ina kolon ka kola to de nege kola fe na ba na an kono ko yat nta ma mo yoko wonu kola tan ka de fa ma kola no mo ne ra ba de tan na ala musi heaven de kolon na on gon se bala fera lamba ya bambe la ma ga ifan ni ga ifan ngu ni fere reki kole ntara khadi na hanga posta na khadi gine ma mu yala ma kuruna mi na o bida kolon kole incarnara ane kin akolon aba fe aga metse nara amma ko da gaye ne kin saka dara ah kole akhiye liki kole kole alama ebura ku se maga mali sente ma amali kole ala on ne fangna on ga sude on ngura ga ifa no ko ne ga fera wala baba ko we ban mine kanye we muni kole ba ne fe mo kole eh mata modu yati ma ga modu agola kole ba khayele yele ma senan na ba mbara fini di me ten ten na amma to matelema pempen pempen ga ka to gina nan tambe amu khafa. I xɔnyi a wɔyindi la won xa fa fala n tɛ ma kula i wɔyi na a ba won tɔgɔ b'a fɔ wo ti xa ban xan bira be eh non a ta xa xɔlɔ ma n bɔra minɛ ka na fiyewu nu ala. Ina kan nabar ila ma araba te. Yi fala kan bɛlɔgɔ nɛgɛ a fala kan bɛlɔgɔ nɛgɛ a kulun ɲɛrɛ ne ka na yi nɛlɔgɔ ye mun k'a fɔ ne nɛgɛ sɛnɛ kabaya ne bara ɲugu samma n la man ka sɛnɛ na ɲugu ba naga bɛ naga wa ka kato naga n taara kɔle n kɛri n taara ale n kɛri n ka sɛ i kɛra i ba kabaya i bara kato kena kɔlɔ a t'a sa kɛ an ta ma sa kana kina la to wɛ fi. Naga a yɛlɛ fɛn ma to. Pɛmpɛ. Pɛmpɛ diɛ yafa. Pɛmpɛ y'a di. Pɛmpɛ yafa. Ari y'a di. N ko mun da kolon o lɔ kolon min bolo ba. N daga fana k'a kolon. Ko n k'a labɛn n ka seri sɔn a ye la. Ah ee pɛmpɛ a jɛ ka taa mɔye wele. Ale de a ta mɔdu a bɛ a bɛ. Pɛmpɛ lafiya a taa mɔye wele k'a mɔye wele a fa ma tu wɔyɛ fo mun bi wɔyi min t'a kolon kolon min ni mun la b'a la fiyewu an bɛ mɔye wele pɛmpɛ na. Balima mun b'i kere ne se kɛ wuli nuku a bɛ se kere ma o b'i kere. Adi. Woi, bada donyi. Bada donyi woi. Woi. Wallahi bire tan toro ki badi. Woi. Ala non ga bintiya. Kana mara non kasaro yo kuri ga mai kun hanti. Adin fate bi don wani mane. A wani na da me iri ga ga me an yi da si sira. Wallahi du jima me ala ga mara si a masin ni bene. Ina me gina ga firin dina a ga me nan na. Ala mutum ma gina ga ma sai se falebe. A falu ko ala fin da wule nan na. Fo ala barka sa ala wule. Amma nnu ti ma baraka kasari nan mai. An ya diyo kuni ba me kono fi ba foro ni kun ya de ni so fe kana ko. An bono fe ma mu ba na lo yimbe la rita. Adi be la ga na farma ga din da man ka ta ko a san da makina. Ba ma sai din da Allah so. Kono bari raido mera li de. Ma khiri mo linde na imbala fle ga. Eh yo. Na wannan go. To ne ti ma de. Didi depuis didi va ido mara horo. Na to ne na ade ba di ita gila ndube na mela mera iso dube na. Pe ade kuntigi ta mai te. Ido ne ka lo sekatal abula ne ne. Na kama te na anto. Pɛmpɛ salamu alaikum. Pɛmpɛ n kɔnɔ ne tɛ fɛ ta iki. C'est-à-dire kɔnɔ ne ka na mɛ ma ko foyi kɔni ne ma to. Ma ko foyi ma to. E jabiri n ba da la. N bara sɛn dɔ ma ka si ma. E y'a to. N ti sa ni ala ko tun bɛ ne ka tɛ je kɔni na. Ne ka nafa a nafa a sa a tɛ a ma kɔ ko ba. A ma ɲɛ jama a ma ɲɛ sa place. Alo n tɛ jɛn tɛ kɔ ko sigi bi. Kɔlɛ n na ka fɔlɛ mɛ bɛɛ. Heli tew imudu sibo isanto ngwe kaisa gisima bukiyo mibali. Amure ba Ato ba tere fan. Birin tema konna. Amuna ba wo ya gori. Ndi sife be nta ko yi bogi ma tantantiya na amma. Han ko han bi ko ga findare na kolo. Ma ko ire bato. Balang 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 balang. Nna na ka sieta la, nna na ka sieta la. Gole. Nta ko gi finda ka kiya na amma be. Gola Touré. Nta gere na fa. Nu fari ina kan be fata. Nu fari. Na gafa ko hal kiri dentena mi na ko dosu. Al ko to ma ka ya sende. Watana itana dume ke watana ma ko ba. Nta mu ye ma ita ga fera duniya giri ku pew. Itana dume e bembe bembe ngoya na kan fata ko e ga fera. Ina ko mu ni wona ku be. Sakoko salamakiti. Sakoko salamakiti. Sakoko salamakiti na be na koko fera ki furi ala ga fera. Awa. Sakoko salamakiti de. Nge ga bereki. Wala kamara. Nandina mu fan baye ko mu yana tro. Nde ban fan TV ba na fa xi ana ya fa na ntare mu yana. Kola kola na xaxle kola ma na xam be. Na kola. Fatima. Nisi tungu kana bangai ku ba ko na afiya bi ma rasina kan fi ma. Ala ku ya khakule na kan fala mi ba mu le fala mi. Xame mu le fala ma do gine ba ba. Mbara ko afrle be ima khafi ko re gundi baratu nye. Akolo no na irasi ma manye. Ko ni irasi ma me man ne irasi ki ma me. Ko ne gundi bari yetrasi be baratu fi na khan dange. Akolo na tan ko ma fala mi be sonongo. Ino akolo isugi yetama. Ntan na akolo non kono ba xame mu nyela xam ma we ni ragi ne be khafa la be. Barango me ko ma xam fanji be fi fanji mara. Ngo me xi. Awa badi. Ena am fala marana. Ibo yang nan may ko ma xara kafira han mi woy mi. No wallahi ma xame bari on mi so. Awa. Awa. Su se ga way nana. Aga mi gira si mame. Kono gala tera si. Ina tena me mane. Iyo. Iyo. Na xam fantan to woy. Agundi mo ya yeso. Ah tam am Bari woy mi. Awa. Kono an ya hadi ifatibu sese mo kono fi. Tuta alhamdulillah. Awa. Akula am fate kilo mo na fara mo. Da. Ai ina ga ikile rita. Anya di fate ko. Yo kono. Ah, uta. Wallahi, magina afri gine ya koro ko. Kono ko de. Duwe duniya ya. Eh, wala motoro ko ko fontoro ko. Wala. Kha khame sa kulu manenu. I ga gine na tege. A tore nu nya kan kate na kan tumanu. Wallahi ga gine mu wa ma ko ma hasara guru. E mutum ma a ga bon ran ya kwa ma. Ame bi mun ko don de. Walla ah dan na fara. Ado na suma kame marabuli mbure dina na men abulla suma. Woro abulla suma. Dimmo na kana na mana buru biya sa gine tegere. Mu dangi teme di dangi fe akulun gine furu gine na furu. Aboyema mile. Teme di dangi fe bantuida. Suma bantu kayan dangi mai kimma nga bantu isto. A dintan na dinna yaki sesse munan yira. Ko biri na abulla na di fanka bana molima. Bantu sarai be. To funta nan tufa akuyi kayamen ni ko biri da ta umma. Bantu sargine be. Akon na mola ko ko. Moli ko ko de. Eh di. Itanga me moli to kono. Ah di. A khame bi gine bi sa kolo mana non khame bi la kolo. Gine na eta na khame. Wallahi. Khame la ma gine fi de bo. Ina to ina yira kina he. Wallahi. Ina yin na so fo ni tongo ni ma dangai. Ni ma yeye. Non am fala na tanga me moli to kono. Eh. Ala ki bumbe ma. Amina. Asima anu yala fi. Amina ya Rabbi. Inna da na hanneki. Ah. Kai sa fa lo na walla anta muhimmi ko moli so to alima na mbara ni misa. Natan mbaka be halifa mmafe mfara esiga mfokora. Ala na. Didi na kanta yake. Nga to ne ko be mbato. Ibara folo. He. Muna ku ya de. Alude. Alude. Diara na bol biya sin sa set maiki. Ah. Asan ba gale falama. Amana na papa ba wata ko man nan na. Papa ba ta kuma na kele what? Iba to lo to kele na lo. Ina fi bangura mun ina mun zarba mun zara. Khali. Eh, ku ya. Ina be. Wallahi amatu wata alhamdulillah rabbil alamin wata baadi fan gadi la ilaha illa allah duniya fo fe lo mari wallahi yilenna diyare ya diya wallahi ala fata walina wallahi wata baadi fan wallahi mbara minai wallahi mari ale na gal mere ileri fa mu mana jangal ndol boy jangal ndal ma dal ma yo so bari yari ngo yo bari na ma fam baram boy randi e ko hay ntan kelo moy me nyon mo beta nan fa amadi to ngani na ah dia e ta me kire na mere mai ena ko ma nga ko la to ngo ayo di ina ka boy mai madina ya ndan fa ila ba mo ya musa ah ari yilu ah yilube ta yilube so esi bele ikere nan dari wanda nan da ba bara fa alu mu fa ngandira ba fe yi wato rai kina ga ki won birin bele sai nan yita ayo itan ga ma nan ka nun be wannan ta yana han fara kana kan fa manya ga mara di be ci to ala na fa fa complete wala idan alu mu ga be yani siga nan yi be ah bien ta to fa tu ka buena ko Allah madi ino sigina anzabe anefudi etul matina etul matina alhamdulillah rabbil alamin boyo ayo yo yo temine sigina gina kulo ayo mboro dembo srango ali mbota yani magare mbadi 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 sa jongo wallahi mari na sige ne masemi bene temine sige na nagi nduma ne nan sare be alhamdulillah ifito alfamadi amora fra kai alhamdulillah ala wali nabe baba itema da fa wa ma khusushi ra min fi ma kalan ga fi rake ya ga ka ga ji bele Thank you.